Эс маншӑн чи чапли, чи пахи. Ӗмӗр-ӗмӗр сывӑ пул, хӑватлӑ пул. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Вӑл питӗ пысӑк праздник, уяв. Мӗншӗн тесессӗн 100 ҫул вӑл пӗр ҫул мар, 10 ҫул мар. Питӗ нумай 100 ҫул вӑл пысӑк пурнӑҫ. Ҫавӑнпа та пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, иксӗлми юрату сунатӑп. Пурте телейлӗ пулӑр. Хисеплӗ тӑвансем, сире ҫывхарса килекен Республика кунӗ ячӗпе тата Чӑваш автономи 100 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатӑп. Паллах, чӑваш ҫӗрӗ мухтавлӑ, пархатарлӑ. Чӑваш яланах аталанса, мӑнаҫланса.